Braint ydi cael croesawu Trey McCain i siarad. A mae gen o Trey stori ddiddorol, a mae gen fo weinidogaeth ddiddorol, felly dwi'n yn gwybod lot am dy weinidogaeth di, Trey, ond dwi'n gwybod bod fi'n edrych ymlaen i glywed be gen ti i rannu. Okay? Felly diolch i ti am gyfer yr amser i ddod i recordio. A lle fyddai'n... Diolch yn rhoi cyfle, ie. Diolch i ti. A lle fyddai'n licio dechrau ydy, ddim jyst yn dy groesawu di, ond gofyn i ti i rannu efo pobl pwy wyt ti ac lle ti'n dod o. Ac un peth fydd yn amlwg o'r cychwyn ydy bod ti ddim o Gymru'n wreiddiol. Ac felly swn i'n licio clywed y stori yna gen ti hefyd. Felly, deitha ni chydig amdan di dy hun, Trey, lle wyt ti a sut nes ti ffeindio dy hun yn dod i Gymru, ni di? Byddaf, ie, hapus i rannu. Dwi'n dod o gogledd ddwyrain Missippi, yn yr eiddio, a fi di'r hynaf o 7 o blant i deulu, 7 ohonyn ni. Teulu gofawr hyd yn oed Mississippi, lle mae yna fwy o blant fel arfer. Ges i magu'n cefn gwlad Mississippi yn rhan o deulu oedd yn Gristnogion, oedd yn mynd i'r eglwys yn gyson, a dewis nhw oedd i wneud, nath fy rieni i ddod i nabod Iesu fel plant i hunan, ond o deuluoedd lle doedd dim Gristnogion. A felly iddyn nhw i fagu teuluoedd yn golygu dysgu i'r plant be mae'n olygu i ddilyn Iesu ac i addoli Dduw. A felly, oedd yn fraint cael y magu mewn ffasiwn teulu, a mae'r plant i gyd o hyd yn dilyn Iesu sy'n rhywbeth arwyddocaol i mi ac yn dangos fendith Duw ar ein teulu ni. A gobeithio rhyw... Sef dy frodyr a dychwiorydd, ia? Yn union, ie. Oh, lovely. Ie, mae'n annog. Mae'n annog i yn aml iawn pan dwi'n meddwl amdano nhw, bod fi ddim yn siarad mor gyson efo nhw. Oherwydd, am hyn y groes yn Nyffryn Nantlle, dwi'n byw rwan, bell i ffwr. A nes i ddod i Gymru 20 mlynedd yn ôl, a pan o'n i'n fyfyriwr, do'n i ddim yn astudio yng Nghymru. Nes i ddod ar raglen cifnewid rhwng y gleisi yn yr Unol Daleithiau a rhai yma yng Nghymru. Ac oedd hynny yn rhan o raglen John Robinson, sy'n arweinydd lingua Christi ar hyn o bryd, a un o cenedlaethau dwi'n gweithio iddo yn swyddogol. Ond nes i ddod i Gymru yn 2006, so bron 20 mlynedd yn ôl, ac o'n i yma dros misoedd yr haf, a fel oedd nifer o bobl ifanc adeg honna o'r Unol Daleithiau. Do'n i ddim trio dod i Gymru, o'n i'n trio mynd i'r Alban, neu Iwerddon hyd yn oed, oherwydd dyna'r eiddion yn heulu, yn ôl yr enw, yn ôl yn golwg, os ti'n sbio arno fi. So rhan fwy o bobl adre yn meddwl, rhyw fath o Albanwr ydi o, ynddo. Ond oedd gan Dduw gynllun gwahanol iawn. O'n i wedi rhoi Cymru i lawr fel trydydd dewis oherwydd bod angen llenwi'r bwlch. Dyna gyd. Do'n i'n gwybod dim byd am Gymru, ond oedd gan Dduw gynllun gwahanol iawn, a diolch byth, oherwydd oedd o'n fendith anhygoel i mi i fedru dod yma i gyfarfod Cymru Cymraeg, i glywed y stori Gymraeg, a sut mae Dduw ar waith yma, yn y gorffennol wrth gwrs, ond yn bresennol hefyd. A dyna sut nes i gyfarfod yng Nghymraeg hefyd, oherwydd bod hi yn yr un raglen a fi. O Texas yn yr eiddio mae hi, ac oedd hi wedi dod i Gymru yn union yr un ffwr. So oedd yr ha yna wedi dod yn ei at yn gilydd, a nath ni ddod nôl yn ha 2007, ac ar ôl hyn nath ni ddechrau canlyn o bell, oherwydd bod hi dal yn astudio mewn prifysgol yn Hexas, ac o'n i yn Mississippi o hyd. Ond wedyn nath ni prodi cwbl o flynyddoedd yn hwyrach, a na ni. Mae Cymru wedi bod yn rhan o'n hanes ni fel teulu, wedi gweini at yn gilydd, a felly da ni'n teimlo fel braint i fedru fod yma i wasanaethu pobl eraill. A rhywsut, yn aml iawn, dwi'n licio disgrifio fel dyled personol. Nid fod o'n faich arno ni,
Ond da ni'n teimlo bod na rhywbeth i ni roi yn ôl, yn sicr i ddiw oherwydd sut mae wedi bendithio ni, ond hefyd i'r Cymru Cymraeg. Felly dyna benath i'n denu ni yn y diwedd yma, dyna benath diw ddefnyddio ein denu ni yma. Lyfli. Diolch i ti, Trey. Diolch i ti. Beth am i ni droi yn sylw at y Berllan. Okay? Na di'r, dwi'n iawn i alw fo'n weinidogaeth, da chi'n arwain, teulu, da chi'n arwain. I rywun sydd ddim wedi clywed am y Berllan erioed o blaen, neu di egluro, neu di ddisgrifio be ydy y Berllan, neu di? Wrth gwrs. Mae'r Berllan yn ein weinidogaeth ni, beth ni yw criw o bobl sy'n dilyn Iesu yma yn Nyffryn Nantlle, a sy'n eisiau bendithio eraill yn y gymuned yma tra bod ni'n greiddio'n hunan a'n Iesu. A nath o gychwyn efo ni yn dod i Gymru rhyw 10 mlynedd yn ôl. Doedd gennym ni ddim syniad clir iawn o sut oedd pethau yn mynd i ddatblygu, ond mae wedi bod yn rhan o'n taith ni yn bersonol. Ac mwy nac unrhyw beth arall ar hyn o bryd, mae'r Berllan yn ffordd i ni ddod y pobl at ein gilydd i dysgu'n gilydd be mae'n olygu i ddilyn Iesu. A da ni'n cyfarfod ar y Sul yn y pnawn. Mae hynna wedi amrywio o dymor i dymor, oherwydd criw bach ydyn ni, efo lot o plant rhwngdyn ni. Ond yn fwy na'r cyfarfod ar y Sul, da ni'n chwilio am ffyr i wein bywydau ni at ein gilydd, i ddangos i bobl eraill be mae'n olygu i fod yn eglwys o bobl sy'n dilyn Iesu a sy'n bendithio eraill. Felly, swn i'n meddwl bod o'n anffurfiol ar y Sul, dwi'n iawn? Anffurfiol iawn. Swn i ddim yn gael fo'n wasanaeth neu oedfa. Y peth canolog i'n cyfarfod ni yw'r bwrdd, oherwydd bod ni'n rannu pryd o fwyd, bob tro da ni'n dod at ein gilydd. A da ni'n gwneud hynny am nifer o resymau gwahanol. Da ni'n gweld Iesu yn gwneud hyn yn gyson, pan da ni'n darllen i stori efo yn y Testament Newydd. Da ni'n gweld sut mae o'n rhoi croeso i bobl, neu sut mae'n anrhydeddu pobl annisgwyl trwy eistedd wrth y bwrdd efo nhw. A da ni eisiau gwneud rhywbeth tebyg yn tydan. A da ni hefyd yn meddwl am sut mae pobl yn gweld yr eglwys dyddi yma. Da ni'n clywed gan nifer o bobl bod nhw ddim yn teimlo'n gyfforddus mynd i mewn i gapel neu eglwys. So felly, da ni'n cyfarfod mewn neuadd y pentre. A da ni'n cael pryd o fwyd, rhywbeth i ddisgwyl. Mae pawb yn gwybod sut i fita rhywbeth. Hyd yn oed os dyn nhw'n gwybod y geiriau, hyd yn oed os dyn nhw'n gwybod y caneuon. Maen gwybod sut i fita. A felly, fydrwn ni groesawu pobl felly. A mae gwneud pryd o fwyd i rywun yn ffordd o'i wasanaethu nhw hefyd, tydi. Ac felly, dyna pam mae'r bwrdd mor ganolog i ni, fel eglwys, fel criw o bobl yma. Ond pan da ni'n dod at ein gilydd, da ni'n trio gwneud yn siŵr bod ni'n cynnwys y plant yn dda hefyd. Mae gen i 3 o blant, fi a Camelia, a mae yna deulu arall efo 2, a da ni'n disgwyl i fwy, felly ymuno ni hefyd. A da ni eisiau cynnwys nhw yn iawn. Pan nathon ni ddechrau y cyfarfod efo'n gilydd ar y Sul, rhyw 2 blynedd yn ôl, dim ond 1 plentyn oedd efo ni. Ac hynny, oedden ni'n trio cynnwys rhyw elfen iddo fo, ac iddo fo ddeall fod o'n rhan o beth da ni'n neud, a nid bod ni'n trio i ddiwddanu fo, neu trio cadw fo'n ddistaw. Dyna rhywbeth sydd dwi wedi dod yn angerddol iawn amdano, jyst oherwydd y plant sydd gen i. Dyna sut mae Duw wedi bod ar waith yn y mywyd i. Ond mae'n bwysig i'r gymuned sydd gen ni yma hefyd. Rhywbeth arbennig am Gymru yn gyffredinol, swn i'n deud, yw y lefel ydych chi'n caru eich plant chi. Mae'n swnio'n wirion pan ti'n deud o fel yna. Mae rhieni yn mynd i caru plant nhw yn tydyn. Ond yng Nghymru, mae'n teimlo yn does rhywsut, a felly da ni eisiau meddwl am y plant bob tro. Felly, pan da ni'n dod at ein gilydd, da ni'n cychwyn efo stori, weithiau da ni'n actio'r stori allan i gyd efo ein gilydd, weithiau da ni'n cael
llyfr arbennig special, efo lluniau a pethau felly. Ond i'w cynnwys nhw yn y stori. A wedyn dilyn efo ambell i gan, ac yn ddiweddar, wedyn da ni'n mynd at grefft ar gyfer y plant, tra bod yr oedolion yn eistedd i lawr wrth bwrdd arall, i drafod y stori, a sut mae'n un taro ni. Mae yna rai cwestiynau da ni'n gofyn sy'n eitha syml, sa unrhyw un yn medru ymuno ar sgwrs, be ti'n licio yn y stori, be sy'n deherio di o'r stori, be mae'r stori am ei ddeud am ddiw a be mae'n deud amdano ni. A felly'r bwriad yw i greu gofod sy'n groesawgar, sy'n cyrraedd pobl lle mae nhw, sy'n medru croesawu'r teulu i gyd, a lle i ni fendithio pobl eraill. Tydi o ddim yn berffaith o gwbl. Fel fedrwch chi ddychmygu efo plant, mae yna wastad rhyw elfen gwyllt sy'n dod allan. Ac efallai bod hynny yn datgelu rhan o sut mae Duw ar waith yn ein clona ni. Dwi'n teimlo fo'n reit rwystredig weithiau pan dwi'n trio gwneud rhywbeth i'r plant, a tyn nhw'n cymryd sylw, maen nhw'n gwneud rhywbeth arall. Felly, yr hyn sy'n gyrru sut da ni'n dod at ein gilydd, a sut da ni ar waith yw, sut fedrwn ni caru ein gilydd yn dda. Dyna'r egwyddor da ni'n dod nôl eto drosodd a thros, o sut fedrwn ni caru ein gilydd yn dda. A da ni'n disgwyl i hyn yn newid, sut da ni'n mynd ati. Mae hynny'n dibynnu ar pwy sy'n dod at ni hefyd. Felly, anffurfio, ia, hyblyg, ia, dyna ffordd arall o'i ddisgrifio. Ond, da ni'n mynd at Dduw, a da ni'n gofyn iddo fo tro o tro, sut o'i ti eisiau mynd ati. Weithiau da ni'n arbrofi i weld beth sy'n gweithio'n dda a beth sydd ddim, a da ni'n addasu hefyd. Mae'n lot o hwyl, weithiau mae'n bach o straen iddo fo, ond da ni wedi profi bendith Duw wrth i wneud o. Da ni'n teimlo fod o'n rhaid agos ato ni, fod o fos i ar waith yn y gymuned yma, a fos i wedi ein gwahodd ni gymryd rhan yn lle'r ffordd arall. Dwi wrth y modd clywed am y bwrdd a sut ydych chi'n cyfarfod ar y Sul. Dwi wrth y modd, cos dwi'n mynd i ddychmygu fo, dwi'n mynd i weld o. Okay? So, dim wastad da ni wedi cyfarfod yn y neuadd chwaith, oedden ni lawr mewn parc newydd ym Mhenygroes yr enw'r Arglwydd dros yr haf. Os cofiwch chi'r dywydd braf gafon ni yn ystod yr haf. Mae wedi diflannu bron mis Medi. Dyna pam athyn ni'n mewn i'r neuadd yn bendant. Ond dros yr haf, sa'n ni'n cyfarfod, mae'n yr awyr agored yn gwneud yr un fath o beth, yn cael picnic yn lle eistedd wrth y bwrdd, ynddo. Ac oedd plant o pentre mynd a dod, ambell i deulu yn ymuno â ni yno. A oedd yn ffordd braf i'w cynnwys nhw, hyd yn oed pan doedden nhw ddim yn disgwyl dod i lawr a clywed stori, neu gan, neu crefft. O'n i wrth y modd efo hynna. Ac felly, unwaith, a gawn ni tywydd braf unwaith eto. Mi nawn ni wneud eto, mae'n siŵr. Dwi'n meddwl am yma rwan, de. Dwi'n meddwl bod chi'n cynnig rhywbeth i'r gymuned rwan, de. Rhywbeth arbennig, lle fedrith y gymuned ddim cael hwnna'n un lle arall. Mae'n bosib iddyn nhw gael pryd y fwyd a cymdeithas mewn llefydd eraill yn Ben y Groes, sydd yn gret, iawn, a da iawn i'r pobl sy'n neud hynna. Ond beth ydych chi'n gynnig iddyn nhw ydy cymdeithas, ond presenoldeb Iesu Grist yn y canol. A felly ydych chi'n cynnig rhywbeth wir sydd yn arbennig i'r gymuned ac i'r bobl sydd yn dod. Ti'n all beth dwi'n feddwl? Dwi, yes, sy'n ni'n lygu cytuno. Gariad a gofal da ni wedi profi gan Dduw, da ni eisiau rannu efo pobl eraill. A da ni'n gwneud pethau tebyg yn y gymuned. Pob nos Fecher, da ni'n helpu cynnal pryd o fwyd i'r gymuned bob nos Fecher. Pryd o fwyd o'r enw Llonbol ydi o. Llonbol? Llonbol, ie. Gwych. Nathon ni yn argrymu enw hwnnw pan nathon ni ddechrau nôl yn 2022 oherwydd bod ni wedi cael Llonbol o'r fath sefyllfa. Yr adeg oedd y cost y byw yn codi yn yr ithro. Ac ar y pryd o'n i'n... Brilliant. O'n i'n gwaith yn y banc bwyd, o'n i'n rheoli'r banc bwyd ar y pryd. Oedden ni
Oedden ni'n cael cymaint o bobl yn dod at ni yn gofyn am bwyd doedd dim angen cynhesu neu cycinio, oherwydd doedd gynnu nhw'n gres yn y tŷ, doedd gynnu nhw'n nwy na electric. Ac wrth glod hynna tro o tro, oedden ni eisiau ymateb i hynna. Nathon ni estyn allan at bobl eraill yma yn y pentre yn gofyn sut gan ni wneud rhywbeth, ac oedd yna lot o gefnogaeth iddo fo. A mae wedi para dros y 3 blynedd diwetha. A pan nathon ni ddod i Gymru 10 blynedd yn ôl, oedden ni'n meddwl gwneud rhywbeth fel hyn, dod o pobl at ei gilydd, dros y bwrdd, a bendithio'r gymuned. Ac dyna oedd yr amser iawn iddo ddigwydd, ac oedd yn amlwg bod Duw ar waith, a fod Duw yn agor drysau i hynny ddigwydd. A mae'n para rwan. Mae'n rhyw 30 o bobl sydd wedi bod yn dod ers ni gychwyn nôl mis Medi. Waw. Be, yn gyson? Yn gyson, ie. Ond dwi'n licio'r enw, llombol. Dwi'n licio'r enw yna, cos dwi wedi cael llombol o hyn. Dwi'n fed up efo hyn, mae'n rhaid fi wneud rhywbeth. A wedyn, ti'n llenwi bolia bobl efo bwyd. Mae hwnna'n gret. A cynghorydd lleol nath ddod i fyny efo'r enw. Felly pob clod iddo fo amdano. Pwy sy'n gwneud yr coginio mae i gyd? Pwy sy'n cwcio'r bwyd mae i gyd? Wel... Ar y syl law. Ie. Wel, do'n i ddim cyginio llawer. Tan i Emilia fod yn feithio ag y tro cyntaf, a wedyn nes i ddechrau, oherwydd bod hi mor sal. A oedd hi methu diofa golwg bwyd, hi heb sôn am blas na o glas. Ond nes i ddechrau cyginio wan, adeg honno. Ond pan nath ni gychwyn Llambo, oedd yna ferch arall oedd yn rhan o'n grŵp ni yma, ac hi oedd yn gwneud y cinio. Hi oedd yn gwneud y cyginio. Ond lot o bobl sy'n dod at ei gilydd i helpu efo'r golchi a gweini, chopio yna, torri'r llysiau a gyfer y cyginio. Ond erbyn hyn, mae yna rhyw 4-5 ohono ni sy'n newid y cyginio. Weithiau mae'n dibynnu ar dymor bywyd, pwy bynnag sy'n eisiau helpu, os maen nhw'n brysur ar un adeg, maen nhw'n dod i helpu mewn mis arall, neu rhywbeth tebyg. Ond dwi'n neud lot ohono fo. Swn i'n licio i Emilia mynd nôl, mae Emilia wir yn licio cyginio, so well gen i wneud y golchi, mewn gwirionedd. Oce. Cos mae'n ddipyn o gyfrifoldeb, a mae'n ddipyn o waith, dydy? Ti'n gwneud yr holl gyginio mae? Da ni yn trio cadw pethau'n samol, oherwydd, does dim bwydlen ar gael i bobl. Da ni'n gwneud un pryd o fwyd, da ni'n rhannu fo. Da ni yn trio gwneud yn siŵr bod yna rhywbeth sy'n apelio yn fras at bawb oedd yn dŵad. Felly mae yna rhywbeth ar gyfer y llysieuwyr os maen nhw isio. A da ni'n trio osgoi fatha alergynau cyffredin i wneud yn siŵr bod pobl yn medru ddod i fita efo ni. Ond mae oherwydd gwaith y grŵp bod hyn yn medru digwydd. Mae yna rhyw 15 o wirfoddolwyr sy'n troi fyny pob wythnos i helpu. A dwi wrth y modd yn ddiweddar gweld lot o blant o'r ysgol uwchradd leol yn dod i mewn i helpu hefyd. Maen nhw'n licio cael eu cynnwys, maen nhw'n licio gweini ar bobl a helpu. A dwi'n gweld lot o fy hun ond nhw, yn meddwl sydd o'n i hoed nhw. O'n i'n licio gwasanaethu pobl eraill mewn ffordd debyg. A mae hynny wedi arwain at lot o sgwrsiau da am pam da ni'n neud ffasiwn beth hefyd. Da ni wedi cael ein bendithio gan Dduw, a da ni wir eisiau rannu yr hyn efo bobl eraill hefyd. Dwi wrth y modd gwrando na chdi, Trey. Dwi'n gweld them fyma rwan, oce? Ar y syl, bwyd, y bwrdd, ar ddim erchar, bwyd, llombol, be arall? Ydy wbeth arall ydych chi'n neud yn sydd efo gwmpas bwyd, ta da chi yn gwneud pethau eraill ond bita? Wel, da ni wrth ein bodd y cael partis. Da ni wrth ein bodd y cael parti a rhoi gwahoddiad i bobl ddod draw. A mae'n y bwyd efo hynna hefyd yn does. Ond be ydy o yw cyfle i oedi a dathlu. Weithiau dim byd mwy na just wyl cyffredin da ni'n dod at ein gilydd i wneud. Na rhywbeth Americanaidd oherwydd bod ni'n dal i ddathlu pethau Americanaidd fath o diolchgarwch ym mis Tachwedd. Ond mae'n y pethau bach gwirion hefyd. Da ni'n licio dathlu Cinco de Mayo. Sydd ddim, mae'n rhywbeth i wneud efo... Dathlu be? Sori,
dathlu? Cinco de Mayo. Reit, eglura. A pumed o fai yn Ie. Sbaeneg ydy Cinco de Mayo. Pumed o fai. Okay. Pumed o fai. A mae'n wyl od sy'n cael ei dathlu yn yr Unol Daleithiau ymhlith pobl o dras Mecsicanaidd, ynddo? Right. A mae'n ffordd i ni dathlu hynna, i dathlu i cyfraniadau nhw tuag at ein diwylliant ni adra. Ond da ni'n licio, cael bwyd Mecsicanaidd a rannu rhywbeth newydd efo pobl yma. Y dathlu, da ni'n meddwl, sy'n bwysig iawn. A dylai Gristnogion fod yn bobl sy'n barod i dathlu i'r hyn sy'n digwydd yn eu cymuned nhw, neu rhoi angerdd iddyn nhw. Yn rhy aml mae pobl yn meddwl am Gristnogion fel pobl llwm sy'n dilyn rheola. A da ni eisiau chwalu hynna yn gyfan gwbl. Ac felly, mae cael parti yn ffordd dda i wneud hynna. Ti'n gwybod, dwi'n cael y fraint o glywed calon, gweledigaeth, pobl yn gwneud y recordio yma. Okay? A bob un a hyn, dwi'n teimlo, swn i'n licio, swn i'n byw yn agosach. Mwyn fedru fod y rhan o hyn, ti'n gwybod? A mae'n dod i fyny bob un a hyn i fi. Mae gen i, swn i'n licio, swn i'n byw yn agosach. A Trey yn gwrando na chdi rwan. A do'n i ddim yn gwybod lot am y Berllan. Okay? O'n i'n gwybod bod y gymuned a cyrraedd y gymuned efo Iesu Grist yn bwysig. Okay? Oedd gen i'n syniad sydd oeddech chi'n neud o. A mae gen i syniad rwan. Dwi wrth y modd yn gwrando ar beth ti'n rannu. A ti'n bod, swn i wedi bod... Ddim, a dwi'n mynd dweud swn i wedi bod wrth y modd bod yn agosach mwyn dod am y bwyd. Mae yna rhan o'n efo. Ond just y galon o beth ydych chi'n neud. Y galon o ffordd ydych chi'n mynd o'i gwmpas o i gyrraedd pobl efo Iesu Grist. Dwi wrth y modd yn gwrando yna ti. A fi'n air eich hefyd. Fe di'n gweld o, fi'n exodus i fyny rwan i Ben y Groes. Ar ôl clywed yr cyfweliad yma. Fan y gymaint o bwyd. Wel, gan i weld, tydi o ddim wastad yn hawdd, nac di. Gan feddwl mae criw bach yda ni. Enghraifft, y sil yma o'n i digwydd bod i ffwr, ac wedyn oedd un o plant efo gres, ac felly hwythau'n cadw i ffwr, ac wedyn oedd pobl yn sal yn y teulu arall. Doedd dim cyfarfod o gwbl. Ac oedden nhw wedi penderfynu gwneud rhywbeth gwahanol, sef mynd am dro a rannu stori felly i weld os oedd fydda hynny yn ffordd dda o sianelu egni y plant ac os sgwrs call ar yr un pryd. Ond weithiau beth sy'n anodd yw disgwyliadau Gristnogion eraill sydd wedi mynychu oed fawn, wedi bod yn rhan o eglwysu da, capeli da, lle maen nhw'n caru Iesu Grist. Ond oherwydd, nid oedfa yda ni'n cynnal yn bennaf, oherwydd does dim emyn a pregaeth ac emyn i gloi. Weithiau mae hynny yn medru bod yn anodd. Weithiau mae pobl yn dweud, sut mae addoli arnoch chi os gennych chi ddim oedfa penodol efo pregaeth yn y canol. Ond beth da ni'n trio cyfleu yw bod mae'n haddoliad ni yn dibynol ar fod yn ifydd i Dduw, a sut da ni'n teimlo bod Duw yn symud yn ein plith ni ac yn ymateb iddo fo. Mae yn wahanol. Da ni wedi dewis ffordd wahanol oherwydd yr alwad da ni'n teimlo gan Dduw. Da ni ddim yn trio deud mae pawb arall yn neud o'n wrong, o gwbl, dim o gwbl, ond da ni yn teimlo bod Duw wedi'n galw ni i wneud hyn, a bod angen mwy o hyn yn anghymunedau yma yng Nghymru. I gyrraedd pobl lle ma nhw. A da ni wrth ein bod y clywed stori o bobl yn mynd i mewn i'r capeli ac i'r eglwysu da ni wedi clywed, hanesion tebyg yn Nghaersalem, yn Gaernarfon, a mae gennym ni berthynas agos iawn efo Caersalem. Ond ar yr un pryd, da ni'n meddwl, os mae ffasiwn nifer o bobl yn mynd i mewn i'r capeli i chwilio am Dduw, i eisiau clywed amdano fo, faint sy'n o hyd yn ein cymunedau ni, sy'n eisiau ond heb cweit di cael yr hyder i fynd eto. Dyna un o bethau sy'n pwyso arno fi ar hyn o bryd, sut i gyrraedd pobl felly. A mae'n anodd lle da ni'n byw, oherwydd bod pobl
pobl yn tueddu bod yn weddol preifat yn de, am eu bod yn nhw. Dyn nhw ddim wir yn lygu sôn am ffydd yn agored. Bob hyn a hyn, nawn ni ffeindio rhywun sy'n yn fwy agored i cael fwy o sgwrs. Ond sut da ni'n mynd ati yw, da ni'n rannu chi bach, bob tro, da ni efo rhywun allan stori o'r Beibl ydi o, neu stori o'n bywydau ni o sut mae Duw wedi bod ar waith. Ond trio, mae bron fel fath o drip feed o pwy yw Duw a sut mae o wedi'n bydithio ni. Ti'n bod, da chi'n iddydd, a jyst yn gwrando na chdi fanna wan yn dweud, ella dydy pawb ddim yn cytuno fo chi, Gristnogion eraill, y ffordd da chi'n mynd o'i chwmpas i. Ond dim ots i ddweud gwir, ti'n bod, cos da chi'n bod yn iddydd i be mae Duw di roed ar eich calon chi. Felly da chi'n jyst yn symud efo beth sy'n naturiol i chi. Felly, ti'n bod, ac yna pan mae'n ras ar beth da chi'n neud yn y groes. Felly, un peth arall o'n codi'n yng nghalon i oedd hefyd, ynddo? Fi'n dweud, sy'n ni byw yn agosach, ti'n bod? Oce. Ond dwi'n teimlo, Tre, bod yna rhywun yn gwrando ar hwn rwan. Okay? A bod yr Arglwydd yn siarad efo'u calon nhw ac yn dweud, dwi eisiau ti feddwl am hwn. Dwi eisiau ti feddwl am symud i ben y groes. Dwi eisiau ti feddwl gweddi am hwn rwan. Okay? A gweld beth dwi ddeitha ti. Dwi yn wir teimlo hynna, Tre. Mae hynna'n gry yn nghalon ni. Bod yna rhywun yn gwrando bod yr Arglwydd yn siarad efo nhw amdana chi rwan. Ac ella yn gorfod, ti'n bod, symud ata chi i gefnogi ac i fod yn rhan o'r gwaith, cos mae wedi resonatio efo rhywun. A gan i weld. Ond, Sa'n ni'n wrth ein bodda, sa'n ni wir wrth ein bodda cael teulu Cymraeg i symud ato ni. Nes i ddechrau cael sgwrs efo Rhys yn Carsalem am hyn tu y flwyddyn yn ôl. Ond nath o arwain at ni yn ffurfio ein perthynas ni efo Carsalem. Felly maen nhw'n rhan o'r bobl sy'n ein gorchwilio ni, sy'n cefnogi ni, sy'n gweddio drosto ni. A maen nhw wedi bod fel na erioed yn anffurfio, a maen nhw wedi yn bendithio ni yn fawr iawn. A heb y ffasiwn cefnogaeth, sa'n ni ddim dal yma. A felly pan da ni'n sbio yn ôl, hyd yn oed pan da ni'n wynebu pethau sy'n anodd neu sy'n rhoi stredig, neu weithiau da ni'n dechrau anabeithio. Oherwydd mae ysbryd o'n obaith yn gry yma yn y ffrenalla sy'n ni'n deud. Pan da ni'n cofio sut mae Duw wedi'n cynnal ni trwy i bobl yma yng Nghymru a pobl nôl yn un o daleithiau sy'n gweddio dros ni a sut da ni'n teimlo i bresenoldeb yma o hyd. Mae'n ein hannog ni, mae'n helpu. Dyna beth sy'n cadw ni'n fynd erbyn hyn, sy'n ni'n deud. Pan mae rhywun... Pan nathon ni ddod i Gymru gynta, oedd pob dim yn newydd, pob dim yn ffres, nathon ni wir fwynhau, a da ni'n dal i fwynhau byw yng Nghymru, ond mae yna rhyw cyfnod mis Mel yn does. Pan ti'n dŵad, mae hynny wedi hen ddiflannu. Ond fel pob perthynas, tydi dy gariad di dros dy partner ddim yn diflannu unwaith bod y mis Mel drosodd. Mae wedi dyfnhau. A da ni mor ddiolchgar i Dduw am y cyfle i ddal at i fyw yma ac i fod yn rhan o'i waith yma yng Nghymru. Lyfli. Felly, fel da ni'n gorfod dod ar sgwrs yma i gloi. Os yw rhywbeth ar dy galon di, Tre, sydd yn bwysig, lle bod fi ddim di gofyn i ti, sa ti licio rannu sydd yn bwysig, ti'n bod, gen ti stori ella o ffrwyth da chi'n weld, beth sy'n eich annog chi, efo beth da chi'n neud bod Duw yn nghanol hwn. Mae'n amlwg bod Duw yn ei ganol o, okay? Ond os yw rhywbeth yn dod i dy feddwl di, neu rhywbeth ti eisiau rannu? Oes, mae gen i stori i rannu. Dyma rhywbeth personol iawn i mi, ond chydig yn ôl, o'n i ffwr ar hyfforddiant yng Nghaeredin o bobman. Dwi'n rhan o gynhadaeth o'r enw Greater Europe Mission, ac oedden nhw eisiau i mi cael rhyw fath o hyfforddiant arbennig i fedru helpu pobl eraill sy'n rhan o'n gynhadaeth ni. A tra mod i yno, ni'n treulio mwy o amser yn siarad efo Duw ar ymhen ymhyn, oedd gen i fwy o amser i hynna. Ac un o'r pethau oedd Duw wedi rhoi ar yng nghalon oedd bod fi wir eisiau
mwy o gyfeillion. Fel tad efo plant ifanc dwi yn gofalu lot dros nhw a dwi'n esgeluso weithiau a cysylltu efo pobl yn oed a'r ffaith bod fi wedi symud o Missippi i fama 10 mlynedd yn ôl nes I golli lot o'r cyfeillgarwch oedd gen I stalwm. Ac oedd o'n rhywbeth nath o roi ar yng nghalon. A felly nes I estyn allan at rhywun am yn y pentra, oedden ni wedi sôn am dal I fyny a gwneud hyn a hyn. Ond wedi dewis yn bwriadol yn teimlo bod Duw, wir eisiau hynna. Wir eisiau mi estyn allan. Ni just, ni wedi gwneud rhywbeth penodol, os dwi'n gwneud lot o bethau felly, ond just I gysylltu ac I siarad ac I ddod yn ffrindiau efo rhywun. A dyna rhywbeth sydd wedi wneud, wedi digwydd dros y tair wsos diwethaf rwan. A mae wedi rhoi bywyd I mi, rhywbeth bach ydi o, a mae wedi bod yn rhywbeth sydd wedi'n bendithio fi yn bersonol. Ac yn aml iawn, dwi'n meddwl bod yr efengil yn symud a'r gyflymder cyfeillgarwch fod ni'n deud yn Saesneg. It moves at the speed of friendship, of relationship. A felly, dwi ddim yn teimlo fod o'n wastraff amser, na dim byd fel yna, ond bod Duw. Mae Duw yn gyfalu cymaint dros y fi a'r berson ydw I, a mae o'n gyfalu dros ein cynhadaeth ni yma. A falle yn fwy, I fod yn onest. A fel rhywun sy'n licio bod ar waith, sy'n licio gweithredu, sy'n licio helpu. Dwi ar bwyllgor hyn a hyn, a dwi'n mynd I wneud hyn bob nos Iau, a dwi'n licio gwasanaethu. Mae Duw yn gyfalu cymaint dros y cyfeillgarwch dwi angen yn y mywyd personol hefyd. A mae hynny wedi bod yn fendith bersonol I mi, a sy'n ni'n licio fedrai annog pobl eraill ar ein tîm ni, chwi am ffasiwn gyfeillgarwch hefyd. Lyfli. Gan ystyried pa mor bwysig mae wedi bod I mi. Lyfli. Dwi'n mynd I fethu'r cyfle mlaen I ofyn tha ti, de? Sut fyddi pobl gefnogi chi? Efo gweddi, ia, yn amlwg, ond beth am yn ariannol? Dwi'n gwybod, mae gennych chi gefnogaeth ariannol, a dwi'n gwybod beth o'n ein byd, ond osa sort of ffordd fyddi pobl eich cefnogi chi yn bersonol, neu cefnogi'r gwaith, cos mae yna lot o fwyd yma, does? A mae bwyd mae'n costio. Mae rhywun yn gorfod talu amdano fo. Oes a ffordd I bobl eich cefnogi? Dych chi angen cefnogaeth ariannol ydy'r cwestiwn gyntaf? Oes. Dim yn aml iawn da ni'n mynd et bobl yn y lad yma am gefnogaeth I bethau felly. Mae, yn y gorffennol, mae Carsalam wedi helpu efo pethau oeddwn ni angen prynu I wneud pethau fel Sionbol neu clybiau plant sydd gen ni yma, so da ni wedi cael help gen nhw. Dwi'n ennill cyflog oherwydd da ni'n codi arian oddi wrth eglwysu yn yr un o daleithiau a yn fwy aml teuluoedd a ffrindiau sy'n rhoi chri bach bob mis I ni fedru fyw yma. A mae hynny ers 9 mlynedd rwan. A mae'n rhywbeth da ni'n gorau wneud yn barhaol ein hunain, oherwydd fedrai gofio sawl ffrind anwyl sydd wedi pasio ers I ni ddod yma. A felly, yn aml iawn, awn ni nôl i'r un o daleithiau I siarad mewn eglwysu neu gyfarfod efo ffrindiau, a da ni'n neud o bell hefyd. Ond oes, mae hyn I gyd yn digwydd oherwydd arian hefyd, a mae Duw wedi'n bendithio ni, a mae wedi cynnal ni hyd at hyn, a da ni'n coelio fydd o'n gwneud yn y flwyddyn newydd hefyd. So, da ni'n neud dipyn o waith ar hynna ar y funud, so mae ar y meddwl I. Felly, y bottom line ydy, os oes rhywun efo calon I feddwl, ddylia nhw gysylltu I weld os angen sort of cefnogaeth I helpu, hyd yn oed I symud I fyny ben y groes I fod yn rhan o hwn, neu I weddio dros y gwaith, neu bod nhw eisiau rhaid yn ariannol, fydda nhw gysylltu efo chdi, Mae Trey. Ie, ac croeso siŵr, sa'n nhw'n medru'n cefnogi ni trwy roi I Garsalam neu trwy roi I Lingua Christi hefyd yn y wlad yma. A sa'n ni'n defnyddio'r arian yno I
i gwneud pethau fel rent i'r neuadd, Yeah. a prynu bwyd a pethau felly, a prynu adnoddau i redeg y clybiau sydd gennym ni. A di'n iawn? Gret. A di'n iawn, os oes rhywun isio cysylltu fo chdi yn benodol yn bersonol, gawn ni roed cyfeiriad e-bost iddyn nhw, ia? Di'n iawn? Wrth gwrs, ie. A mae gennym ni gylchlythyr, da ni'n sgwennu bron yn wythnosol, nes i fethu os ysweitha. Ond cylchlythyr yn y Gymraeg ydi o i Gymru Cymraeg, os mae rhywun eisiau clywed mwy yn gyda'n gwneud. Oce, na i roed hynna i gyd yn y disgrifiad. A swn i'n annog bobl i gysylltu fo chdi. Mae yna amryw reswm i gysylltu fo chdi, oce? A hyd yn oed am y cylchlythyr a felly na i roed y manylion yn y disgrifiad, oce? Tre, diolch yn fawr iawn i ti. Ie, Chris eisiau. Dwi wedi mwynhau clywed. Dwi wedi mwynhau siarad efo chdi, dwi wedi mwynhau clywed beth ydych chi'n neud a'r galon sydd tu ôl efo. A dwi'n meddwl, mae'n lyflu. Na ni adael o fanna. Swn i'n medru mynd ymlaen, ond na ni adael o fanna. Okay? Neu, y peryg ydi a ni fewn i sgwrs arall. Felly. Mae'n beryg o ddigwydd, ynddo. Oce, felly diolch yn fawr iawn i ti, Trey. A bob bendith i ti, y teulu ac y gwaith hefyd, oce? Oce, diolch.